Ay po oras labud Kapampangan. Amo. Eh. Liko yung mas kung ka na akong facial do. O tayo kayo kumaintin dyan. Pinili kayo ning lugalay ni uling may yakit siyang buntong laya kitang gulo ta kahit siya. Ay something na. Ining kaya katamong kadinalan 52A Tagalugan quiz siya ngayon yung 152 itang tawli wari. Bayo kayo pagumpisan, burikan din ng maya po oras si Melanie Gutierrez Aison. Melanie, may itong yan namang Kapampangan na gugusal kaya katamong nga maano at inyang YouTube channel. Mag-subscribe na kayo mo kayang YouTube channel Melanie Aison niya lagyo kayang YouTube pag-umpisan tane dining panay ko sasabihan dining kaya katamong suffix video ng rin panitalang daramdaman panitalang kakakit gagamitan na rin kaya katamong kabalen bistaman Tagalugan la atin lang mas manayo na Kapampangan imumunan dili gigil inggigil Tagalugan niya nanoy mo yung mas manayo ng Kapampangan kadua daga yung daga balutangan Tagalog yal nanoy kayong Kapampangan yung daga dapat baluya ini katlo kalabaw naman mari tayo wari balog yung Kapampangan ng kalabaw hipon pati gagawin ko rin yung suffix video ko rin mga pakiligo hipon nanoy kayong Kapampangan ng hipon katukina ini mekad balang Kapampangan balure dapat ing kulani Tagalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing sige mag-comment kayo ing katukina pagkaiba ing pagkaiba Tagalugan niya at inyang mas manayon na Kapampangan ing manong pagkaiba ing katukina asukal okay dining duwang rin ing itutukin rin asukal suka Tagalugan la rin atin lang mas manayon na Kapampangan na mano rin ing tutuki lalo ing lalo tutunan gangya ako gagamitan kayo ng misan lalong lalo na tamo dapat atin yang mas manayon na Kapampangan ing manong lalo ating tawli papatulan yung papatulan Tagalugan niya atin yang mas manayon na Kapampangan deng pakibat yu mekad kanayo na lang yung comments eyo lalo ding pakibat na rin aliwa ko mamright sige dini namo patsi Kapampangan tamo ni pangapampangan tamo tingkaya katamo nga po tingkaya katamong anak paraguluntalang Kapampangan itapa kalimang karelang pangatao hindi karelang pangakapampangan itanamo bakla salamat Luid Tamuan.